Assalamualaikum jamaah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Mahdi. Assalamualaikum ya Nabi Khidir. Assalamualaikum malaikatullah. Mari kita mendengarkan siraman rohani bersama Kiai Haji Mansur dari Surabaya di Masjid Babu Salam GKB Gresik. Monggo sareng-sareng jamaah kita dengarkan siraman rohani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dari jamaah dari ABR ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, saudara-saudara kaum muslimin muslimat rahimani wa rahimakumullah. Sesungguhnya identitas umat manusia di dunia ini hanya ada dua saja. Identitas menjadi hamba Allah dan identitas menjadi umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manusia di hadapan Allah Ta'ala tidak ada orang kaya, tidak ada orang miskin. Manusia di hadapan Allah Ta'ala tidak ada atasan, tidak ada bawahan. Umat manusia di hadapan Allah Ta'ala tidak ada rakyat, tidak ada pejabat. Yang membedakan tinggi rendahnya derajat seseorang di hadapan Allah Ta'ala adalah nilai tingkat kualitas dan kuantitas iman takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah, siapa di antara kalian orang yang punya iman sempurna, amal agama sempurna, sifat takwa dengan sempurna. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Usaha manusia di dunia ini hanya ada dua saja. Usaha yang mengikuti jejak langkah para nabi, para rasul, para sahabat, para wali-wali Allah. Dan usaha yang mengikuti jejak langkah musuh-musuh para nabi, para rasul, para sahabat, dan musuh-musuh para wali-wali Allah. Berakhirnya manusia pun di dunia ini hanya ada dua saja. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Segolongan manusia nanti akan digiring masuk ke dalam surga Allah, dan segolongan manusia nanti akan digiring masuk ke dalam neraka Allah. Bapak Ibu sekalian, untuk itu hadir duduk kita dalam majelis pagi hari ini dalam rangka untuk merenung muhasabatun nafas, introspeksi diri kita masing-masing. Apakah diri kita termasuk orang-orang yang akan digiring masuk ke dalam surga Allah, ataukah justru sebaliknya? Mulai sejak zaman dahulu datuk kita Nabi Allah Adam alaihissalam sampai hari kiamat nanti, di antara sekian umat manusia, sebagian di antara mereka ada yang beriman kepada Allah, taat kepada Allah, tunaikan perintah Allah, jauhi larangan Allah. Begitu juga sebaliknya. Sebagian di antara mereka ada yang tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau taat kepada Allah, ingkar kepada Allah, maksiat kepada Allah.
Maka lagi dan lagi kita sama-sama merenung. Posisi kita berada di pihak mana? Apakah posisi kita berada pada pihak orang-orang yang beriman kepada Allah, taat kepada Allah? Ataukah sebaliknya berada pada posisi orang yang ingkar kepada Allah, maksiat kepada Allah, tidak mau beriman kepada Allah? Di dalam surat Fussilat ini Allah Subhanahu wa taala telah mengabarkan bagi orang-orang yang telah berikrar dengan keimanan, keyakinan, ketakwaan. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang telah berikrar di hadapan Allah dengan ikrar yang penuh dan sungguh-sungguh, rabbunallah. Bahwa Tuhanku adalah Allah. I'tirafan birububiyyatihi wa ikraran biwahdaniyatihi. Dalam ikrarnya tersebut betul-betul mengakui atas sifat rububiyah Allah, wa ikraran biwahdaniyatihi, dan sifat wahdaniyah Allah. Para alim ulama, kiai sepuh nek maknani para rawuh iktirafan kelawan ngakoni birububiyatihi kelawan sifat kepengeranane Gusti Allah. Allah taala moho Rabb ngeramut sedayanipun alam. Oleh ngramut alam semesta menika biwahdaniyatihi kelawan sifat maha esa, maha kuasa, maha memaksa, al-qahhar, al-jabbar. Sak temene wong-wong akeh kang padha ikrar sapa alladzina ing ikrar ucapan rabbunallah utawi pangeran ingsun iku Allahu Gusti Allah. Di mana saja dan kapan saja senantiasa menunaikan perintah Allah, meninggalkan menjauhi larangan Allah. Baik yang fardu, yang wajib, yang sunnah dijaga betul-betul secara sempurna. Baik yang makruh, yang syubhat, apalagi yang haram, betul-betul dijauhi, ditinggalkannya. Oleh ikrar tsumastaqamu, dipun tindak lanjuti kelawan secara kontinu istiqomah fil amali ing dalam oleh amal. Dateng pundi kemawon para rawuh, senantiasa orang tersebut berusaha menjaga secara istiqomah ikrarnya. Rabbunallah, Rabbunallah, Rabbunallah. Di masjid, di rumah, di toko, di kantor, di pasar, di jalan-jalan, di mana saja senantiasa Rabbunallah. Para ahli tafsir dawuh maknal istiqamah yakni minas sabat alal iman wa ikhlasil amal wa adail faraid. Senantiasa netepi oleh ikrar iman, dipun jagi kanthi ikhlas ing dalem sedayanipun amal, dipun jagi kelawan ngelampahi sedaya perintah-perintahipun Allah, nebi sedaya laranganipun Allah. Menika makna secara mendasar kalimat istiqomah. Nuwun sewu para rawuh. Kadang-kadang kula panjenengan boten ikrar iman Rabbunallah datang masjid kemawon. Nalika medal saking masjid semakin menipis ikrar Rabbunallahnya. Fisik bahkan berada di masjid takbir Allahu Akbar, tapi kenyataannya hati ini ku datang pundi-pundi.
Memang benar, Rabbunallah di sini Allahu Akbar. Tapi begitu setelah takbir Allahu Akbar di dalam sholatnya, hatinya traveling kemana-mana. Kira-kira betul tidak para jamaah? Ini harus betul-betul kita sadari, kita akui. Sehingga apa? Setiap waktu, setiap saat senantiasa kita introspeksi, muhasabah, bahwa di sana sini kita masih banyak melanggar larangan Allah. Lah terus piye wong takbiri temriki oleh niat, oleh sujud, rukuk datang mriki, tapi atine mboten temriki. Memang kados mekaten kawonten ini pun kula panjenengan. Mila para rawuh Bapak Ibu ingkang minulya. Kula panjenengan senantiasa ndep-ndep dhateng ngarsanipun Allah. Mugi-mugi sedaya dosa-dosa kesalahan kekhilafan kula panjenengan tansah dipun sepunten dening Allah taala. Sedaya amal saleh kesainan kula panjenengan tansah dipun terami dening Allah taala. Para rawuh, lah upami kula panjenengan sesuai kelawan dawuhipun Allah datang setunggal ayat menika saged jagi Rabbunallah, ikrar kula panjenengan kandi istiqomah datang pundi kemawon. Apa keuntungannya? Apa fadilah keutamaannya? Benopo kula jenengan dipun perintah jagi ikrar Rabbunallah kanthi istiqomah. Gusti Allah dawuh dipun paringi janji tatanazzalu alaihimul malaikah. Mongko bakal tumurun alaihim ing atase alladzina qalu rabbunallah sapa al malaikatu para malaikat. Orang-orang yang telah berikrar Rabbunallah dijaga secara kontinu istiqamah di mana saja dan kapan saja senantiasa Rabbunallah, maka Allah akan utus para malaikat datang turun kepada mereka untuk menyampaikan 3 macam janji Allah. Niku kangge tiyang ingkang jagi Rabbunallah kanthi istiqomah. Mergo nek enten tiyang niku nglakoni dosa, nglakoni maksiat, berarti Rabbunallah niku nyingkir. Begitu dia taat lagi, ibadah lagi, takwa lagi, maka Rabbunallah datang dalam hati. Nalika piyambakipun nglakoni dosa maksiat, Rabbunallah keluar dari dalam hati. Kata Nabi, la yazni zani fahuwa mu'min wa la yasriku syarik fahuwa mu'min. Nek pancen kapan tiang menika kagungan iman Rabbunallah, mboten mungkin tiang menika ngelampahi tumindak ala duraka maksiat zina. Wala yasriku syarik fahuwa mu'min. Nek pancen tiyang menika kagungan iman Rabbunallah, ikrarnya dijaga, boten mungkin tiyang menika ngelampahi tindak ala duraka maksiat nggih niku kelakuan nyolong pek pinek barang liyan. Maknane napa para rawuh? Nalika dheweke zina berarti boten iman. Nalika dheweke pek pinek barang liyan berarti dheweke ora iman. Ojo maneh para malaikat menawi wonten tiyang nglakoni tumindak ala duraka maksiat, malaikat niku nyingkir. Ojo maneh malaikat, iblis niku nyingkir para rawuh. Mergo wedi, Pak. Nun sewu, enten setunggal tiyang nglakoni dosa maksiat, malaikat rahmat niku mboten gelem nyidek-nyidek niku. Ngadoh, Pak, nyingkir. Enten tiyang niku mbujuk.
Mbujuk sepisan mawon. Niku ambune basin Pak, para malaikat rahmat niku nyingkir 1000 mil. Sejauh 1000 kilometer. Ada satu orang berbohong saja, malaikat rahmat akan menjauh 1000 kilometer. Mergo napa? Ambune basin Pak. Mboten kuat ambune wong bujuk niku. Niku dunia per malaikatan. Lah kenging napa kula jenengan bujukan bendina rina wengi kok ora mbu basin? Mergo wis biasa kulino. Kullu syai'in minal biasa. Mergo wis kulino kebiasaan bujuki wong senajan ambune basin mboten krasa. Sampeyan buktekaken mlebu kandang kambing. Begitu pertama nyek ambune niku basin, Pak. Nggih mboten kira-kira. Bareng wis sak jam 2 jam sedina 2 dina biasa, Pak. Sudah kebal ini. Nah, mekaten ugi kula panjenengan. Kanggone wong sing saleh, ahli ibadah, takwa, taat maring Gusti Allah, sing jenenge mbujuk niku mboten enak awak niku. Ambune basin, tapi nek wis kulino Pak, biasa mawon. Karena kebohongan akan ditutupi dengan kebohongan berikutnya. Kebohongan berikutnya akan ditutupi dengan kebohongan berikutnya. Begitu seterusnya dan seterusnya. Sehingga mereka akan merasakan biasa. Ojo maneh para malaikat nyingkirnya ana wong tumindak Allah duraka maksiat. Iblis niku lho wedi Pak nyingkir karo wong iku. Enten setunggal tiyang niku lunga. Adoh perjalanan. Sudah jauh sana sini masuk ke dalam hutan, di tengah hutan belantara adoh lor kidul etan ngulon. Lah kok tenjerone alas niku ketemu karo wong. Sak janjane iki dudu wong sebelah ini manusa, tapi ki ngono iblis sing membo manusa. Lajeng kenalan, Pak. Tiyang niki wau mboten sumerap. Sing dipethuki, sing ditemoni nang jerone alas niki iki ngono iblis, tapi tiyang niki mboten sumerep. Kenalan. Alhamdulillah. Tengah alas adoh kono kene ora ana kancane, lah kok iki ketemu wong ben iso dijak omong-omongan kekancan. Nggih, Pak. Wis mari ngono wong loro niki kekancan terjerone alas. Mrono mrene wong loro iki. Bareng mulai isuk subuh tiyang niki mboten sembahyang. Zuhur tiyang niki mboten salat. Asar nggih ngoten. Maghrib sampai tumekani isya 5 wektu mboten sembahyang. Wong sing lunga teko desa iku mau. Nggih sami mawon tiyang sing ten jerone alas sing hakikate iblis niki mboten sembahyang mun jenenge iblis, Pak. Tapi lagi dan lagi orang yang bepergian jauh itu dia tidak merasa, tidak tahu, tidak mengetahui bahwa yang dia jumpai itu adalah iblis. Setelah dapat sehari mereka berteman, bersahabat, berkawan. Lah kok sesuk niku iblis niku pamitan. Pak, pun sampai temriki mawon awak dhewe kekancan. Loh, sampean badhe ten pundi? Kula niki mboten enten kancane temriki. Nggih, kula niki wedi karo sampean. Loh, wedi napa? Nggih. Nuwun sewu. Sampean itu tidak tahu siapa saya. Saya melihat sesuatu apa yang Anda tidak tahu. Anda tidak tahu apa yang saya tahu. Loh, apa maksudnya? Iya, Anda tidak tahu siapa saya. Lalu iblis yang menyaru sebagai manusia itu mengatakan, saya ini iblis. Kaget Pak tiang niku.
Lah kok iso iblis ngancani aku sedina? Iya. Saya mau melihat, mengamati. Ternyata selama dari kemarin pagi, siang, sore sampai malam, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, 5 kali kamu tidak menunaikan sholat. Saya ini takut. Kenapa takut? Ketahuilah, saya sepanjang hidup melakukan kesalahan 1 kali saja, saya diancam oleh Allah akan diazab, disiksa selama-lamanya. Lah kamu 1 hari 1 malam melakukan perbuatan kesalahan 5 kali, lebih daripada kesalahan saya. Ini sebentar lagi kalau malaikat azab turun, wah bahaya ini. Gak bahaya tak? Bahaya Pak. Iblis nyingkir Pak. Wedi. Mergo napa? Iblis mawon ngelakoni dosa maksiat, kesalahan cuma sepisan tok. Gusti Allah ngancam bakal diadab. Lah iki ana golongane manusa ngelakoni kesalahan kok ping 5 iki. Kira-kira lebih dahsyat mana ini kira-kira Pak? Ojo maneh para malaikat, iblis nyingkir Pak. Wedine ana wong tumindak Allah duraka maksiat niku. Nauzubillahi min. Tapi kok ono golongane para manusa wani-wani. Masya Allah, tabarakallah. Mila para rawuh Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalam majelis ini kita hendak sama-sama merenung. Lah terus keadaan orang-orang kafir bagaimana? Bapak Pak, wong kafir, wong munafik niku pancen wis dipun nas dateng ayat Quran. Lah kula panjenengan ingkang sampun dipun pilih dening Allah taala, dipun paringi nikmat iman Islam menika kedah dipun jagi. Mugi-mugi dipun paringi istiqomah dening Allah, jaga iman sampai mati. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki kula panjenengan bakal membahas golongane wong iman mawon. Nah, wong kafir, wong munafik wis jelas, Pak. Wong iman masuk surga tanpa hisab, wong kafir, wong munafik masuk neraka tanpa hisab. Nah, sama-sama tanpa hisab, Pak. Nah, kok ada itu keterangan katanya ada orang beriman juga masuk surga dengan hisab? Ya, memang ada. Sesuai perilaku kelakuan perbuatannya masing-masing. Lah kula panjenengan iki berusaha bagaimana supaya nanti di akhirat masuk surga tanpa hisab. Amin Allahumma amin ya rabbal. Piye carane? Para rawuh ingkang minulya. Carane macam-macam. Enten sing jaga salat 5 waktu. Mulai dari syahadat, salat, puasa, zakat, haji, sedekah, zikir, wirid, maca Quran. Macam-macam amal kesaenan niku salah satu di antara sekian menjaga iman, membuat suasana agama. Nah, tapi nuwun sewu kadang-kadang tiyang niku nganggep sholat jamaah niku dianggap perkara remeh temeh, dianggap receh, Pak. Padahal niki benteng terakhir. Sholat jamaah niku benteng terakhir. Lah piye mboten terakhir nggih. Wong dikongkon melek bengi ora kuat. Kongkon poso ora kuat. Kongkon maca Quran nggih ngoten. Lagek lungguh maca sak lembar pokoke wis linu kabeh. Dikongkon sedekah ya ora duwe dhuwit. Lho. Kongkon poso ora kuat, kongkon melek bengi mboten kuat, kongkon maca Quran males, kongkon sedekah ora duwe dhuwit. Lah terus iki kok apa sing digawa sangu sowan dhateng ngarsanipun Gusti Allah? Apa iki? Salat jamaah jebol pisan, Pak. Lho. Lah nek wis ora duwe apa-apa blas iki terus apa sing dienggo sangu?
Ya. Makanya oleh njogo iman iki macam-macam. Penteng terakhir sholat jamaah. Mugi-mugi kula panjenengan paring istiqomah insyaallah. Ora ingkang minun. Fima ya'annu lahum bima yashrahu sudurahum wa yadfa'u anhumul khawfa wal huzna aw 'indal mauti awil khuruji minal qabr. Para malaikat utusane Gusti Allah turun kepada mereka orang-orang yang berikrar dijaga ikrarnya Rabbunallah. Untuk apa? Untuk membawa kabar gembira, nasihat-nasihat, penguat, mauidhah kepada mereka. Jenenge wong, Pak, urip dateng alam donya niku mesti duwe rasa seneng, rasa susah. Sing jenenge sifat seneng susah niku silih berganti datangnya. Silih berganti, Pak. Tapi senajan seneng susah silih berganti datangnya, manakala orang tersebut berpegang teguh betul-betul dengan kuat ikrarnya Rabbunallah dijaga, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Seneng susah, enggak. Sakit, sehat, kaya, miskin, kadangkala di atas, kadangkala di bawah, itu sudah menjadi bawaan hidup di dunia ini. Sing penting mboten nglakoni dosa maksiat, malaikat bakal turun bisiki dateng kula panjenengan Rabbunallah summastaqamu, memberikan kabar berita tentang 3 hal. Awa indal maut, utawa ing dalem nalikane tiyang menika dalam keadaan nazak sakaratil maut. Langkung-langkung menawi tiyang menika dalam keadaan nazak sakaratil maut, ini sungguh sangat luar biasa. Dia menghadapi peristiwa-peristiwa besar. Peristiwa yang sangat dahsyat. Orang yang dalam keadaan nazak sakaratil maut itu macam-macam perasaan dalam hatinya. Ada rasa takut, rasa sedih, rasa susah. Wajar, Pak. Wajar. Nalika nazak sakaratil maut duwe rasa wedi. Nggih. Wajar lumrah. Mergo napa? Sing asali urip berpuluh-puluh tahun dateng alam donya padang jinggilang terang benderang koyok ngeten iki. Kancane nggih akeh. Lah kok saat niku dipaksa untuk meninggalkan dunia ini. Dibawa masuk ke satu alam yang mana alam itu belum pernah dia jalani. Wedi napa mboten kira-kira, Pak? Wedi lumrah, Pak. Jenengan bayangaken dari alam dunia yang terang benderang seperti ini dipindah ke alam yang gelap gulita, sendirian, tidak ada temannya. Wedi lumrah. Nah, mila para malaikat tatanazzalu alaihimul malaikatu. Malaikat utusane Gusti Allah membawa kabar gembira 3 hal. Yang pertama, alla takhafu. Para malaikat itu membisikkan ke dalam hati dan telinga mereka orang-orang yang menjaga iman. Ikrar Rabbunallah setiap waktu, setiap saat. Apa kata para malaikat? Alla takhafu. Kamu jangan takut. Kowe aja wedi ma tuqaddimuna alaihi. Ma ing perkara napa mawon tuqaddimuna kang bakal ngadepi sliramu kabeh alaihi ing atase ma. Kowe aja wedi apa sing sira bakal ngadepi. Ngoten, Pak.
Upama duwe rasa wedi lumrah wong manusa, Pak. Tapi kanggone wong iman, kanggone wong sing jaga Rabbunallah, ikrar dijaga sampai mati, para malaikat bisiki kowe aja wedi. Ngoten para rabu. Mangkane kadang-kadang enten tiyang niku nalika nazak sakaratil maut tabassam dalam keadaan tersenyum. Mesem, Pak. Loh, enten apa mboten para rabu? Loh, lah jarine mati iku lara. Lah kok iki kok tambah malah mesem iki piye? Nggih, Pak. Jadi proses kematian niku wong salwangsul kula aturaken. Ternyata sesuai data yang ada dalam hadis, proses kematian itu ternyata malaikat Israel tidak sendirian. Malaikat Israel itu yang mengomando para malaikat jurupati oleh rawuh teko niku rombongan, Pak. Rombongan. Kanggone wong soleh proses ini ku lemah, lembut, menyenangkan, menggembirakan bagi yang bersangkutan itu. Diurut mulai dari ujung-ujung jari jemari kaki ini. Dari ujung kaki diurut dengan lemah lembut, dengan pelan-pelan. Karena ini memang sakit, Pak. Diurut oleh sekelompok malaikat rombongan ini sampai di lutut berhenti. Lajeng rombongan malaikat berikutnya datang, malaikat yang sudah mengurut ruh nyawa orang tersebut. Golongan pertama nyingkir, Pak. Rombongan kedua datang, melanjutkan diurut lagi ruh nyawa orang tersebut dari lutut diurut terus sampai pusat. Makanya tiyang niku biasanya kadang-kadang untuk memastikan orang ini sudah mati, meninggal dunia apa belum? Sing dicekel apa nih? Sikile dicekel, Pak. Sing dicekel sikile iku. Anyep apa ora? Lho, ngoten. Nate nunggu itu yang nazak jenengan. Mboten nate. Ya kala-kala pisan, Pak. Sampeyan tunggoi. Engko nek giliran wayahe sampeyan kersane mboten kaget. Wis biasa lho ngoten. Lho nggih saestu niki. Setelah malaikat rombongan kedua mengurut sampai pusar sini kemudian nyingkir pergi, datanglah rombongan malaikat berikutnya diurut lagi nih ruh nyawa orang tersebut dari pusar diurut dengan pelan lemah lembut sampai dada. Berhenti lagi. Apa maksudnya ini? Kalaulah memang orang tersebut pada masa hidupnya di dunia mereka punya dosa, kesalahan, kekhilafan, ada kesempatan untuk bertobat. Jadi mboten langsung-langsungan, Pak. Ben kesempatan tobat niki dipun ginakaken kanggo tobat taubatan nasuha. Mumpung lawang tobat isih dibuka. Pun sak sampunipun dipun urut sampai dodo mriki, lajeng malaikat berikutnya datang, diurut lagi sampai di tenggorokan. Sampai di tenggorokan. Nah, begitu roh nyawa orang tersebut sampai di tenggorokan, panjenengan waos datang surat Al-Waqiah. Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tangzurun. Nalika roh nyawa niku sampun sampai tenggorokan, wa antum hale utawi sliramu kabeh hina idzin. Hina idzin niku tanwin, wonten tanwin hina idzin niku nek pelajaran nahwu shorof dipun asmani tanwin iwadun anil jumlah. Tanwin pengganti dari jumlah. Itu ada jumlah fi'liyah, fi'il, fa'il, sak maf'ul pisan temriku. Hina idzin hina idza balagatir ruh al-hulqum.
ing dalem nalikane roh nyawa sampai dateng tenggorokan kala menjing mriki iku tangduruna mongko bakal mirsani sliramu kabeh ing barang-barang samar. Dadi wong niku nek wis nyawa roh nyawane sampai tenggorokan mriki hijab bakal dibuka dening Allah, kabeh barang samar bakal ketinggalan sedaya. Yang selama ini tidak nampak, tidak kelihatan karena masih ada hijab. Begitu roh nyawa seseorang sudah berada di tenggorokan, maka akan nampak kelihatan semuanya. Tidak ada barang samar, tidak ada barang gaib. Kalau sekarang kita Pak, di belakang tembok ini kita tidak bisa melihat, tidak tahu. Ini karena ada hijab, ada dindingnya. Tapi nanti ketika sudah dibuka hijabnya akan nampak seluruh alam dunia ini. Alam kubur, alam barzah akan nampak. Alam akhirat, surga, neraka akan nampak. Langit, bumi, lautan, daratan semuanya akan nampak. Loh, keterangannya tadi sampean percaya napa mboten? Percados napa mboten? Modele kok gak batik percaya ngene. Halah Ustaz koyok ero ae Ustaz. Ya padha gak ruwe, Pak. Padha gak ruwe. Tapi kula maca kitab. Isine keterangan kitab niku ngoten. Loh. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Alam barzah akan nampak, alam dunia akan nampak, alam akhirat akan nampak kelihatan. Nah, mangkane menawi wonten tiyang dalam keadaan nazak sakaratil maut, kenapa mereka ada yang tersenyum, bahagia, gembira? Padahal konon katanya ketika proses kematian itu sakit, nggih. Karena oleh Allah sudah ditampakkan alam akhirat di mana tempat tinggalnya adalah di dalam surga. Di sana ada kenikmatan-kenikmatan surga, istana-istana, kemewahan-kemewahan, macam-macam. Orang soleh ini kedatangannya sudah dijemput, disongsong oleh bidadari yang telah menyunggingkan senyumnya. Loh. Senajan proses kematian niku loro, tapi kalih Gusti Allah sampun dipun ketinggalaken alam swarga penuh dengan kenikmatan, akhire mboten krasa. Lah ya napa, Pak? Bidadari yang cantik jelita sudah tersenyum menyongsong kedatangan orang tersebut. Mboten krasa, mesem guyu. Niku padha karo nek jenengan mlaku tengah dalan sikil kesandung watu jegruk. Sikil gubrat kabeh, Pak. Nah, di situ ternyata nuwun sewu ana arek wedok ayu senyum karo sampeyan. Piye kira-kira? Lara apa enggak sikil kesandung iki? Ya sik tetep lara, Pak. Tapi lara ni mboten patek nemen. Nah, arek wedok ayu senyum. Sikil kesandung jegruk. Sampean di sapa? Loro Mas. Enggak, gak loro katanya. Padahal loro itu. Begitu juga kematian itu. Orang-orang yang menjaga iman ikrar Rabbunallah dijaga kelawan istiqomah. Dalam keadaan nazak sakaratil maut, maka para malaikat utusan Allah membawa kabar gembira, alla takhafu wa la tahzanu. Kowe aja wedi, kowe aja susah. Lho, ngoten, Pak. Wala tahzanu lan aja susah sapa sliramu kabeh alama ing atase perkara napa mawon khalaqtum kang ninggalaken sira kabeh ing nalika isih urip dateng alam donya, seneng-senenge anak istri keluarga. Anak istri keluarga, ahli waris, anak cucu. Semua ini orang-orang yang disayangi, dicintai.
ternyata tiba-tiba dipaksa untuk berpisah meninggalkannya. Susah, betul. Di tengah-tengah sayang-sayangnya, seneng-senengnya dengan harta benda kekayaan, bisnis lagi maju meroket, kerajaan bisnis dia kuasai. Seneng-senengnya Pak. Lah kok ujuk-ujuk mak bedunduk. Apa mak bedunduk? Nah, iku bahasa wong Lamongan iku. Ujuk-ujuk tiba-tiba dipaksa untuk berpisah dari harta kesayangannya. Susah Pak. Kampanye kesana kemari dengan susah payah. Begitu sudah terpilih, belum dilantik, dipaksa untuk meninggalkannya. Susah apa enggak kira-kira Pak? Susah Pak. Itu tempo hari ada kepala daerah di Luwu itu, Sulawesi sana. Baru saja terpilih, mau dilantik besoknya, malam hari mati meninggal dunia Pak. Loh. Ini dipaksa untuk meninggalkan, berpisah dengan apa yang dia cintai. Susah. Tapi bagi orang yang menjaga, berpegang teguh terhadap ikrar iman Rabbunallah, para malaikat akan datang turun membisikkan ke dalam hati dan telinga mereka. Allah takhafu wa la tahzanu. Kowe aja wedi, kowe aja susah. Anak istri keluargamu, anak cucumu, kalau memang mereka ini taat kepada Allah, akan dijaga oleh Allah. Nek pancen anak putune dadi wong soleh, dipun jagi dening Allah. Wis aja wedi, aja susah. Ngoten Pak. Lah sing nomor 3, wa absyiru bil jannah. Wa absyiru lan bergembiralah siliramu kabeh bil jannati kelawan swarga allati kuntum kang ana sira kabeh iku tu'aduna dipun janji sira kabeh ing ma fid dunya ing dalam alam donya ala lisani rusuli ing atase lisane para utusan. Saat ini masanya kamu dipaksa meninggalkan alam dunia. Maka bergembiralah kamu dengan surga yang Allah telah janjikan kepadamu. Kanggine sapa niki para rawuh? Wong-wong sing jaga ikrar Rabbunallah, tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah. La ilaha illallah. Nah, lah kula jenengan kadang-kadang boten nang masjid Rabbunallah. Nggo nang toko nang pasar wis ilang Rabbunallah. Lho. Nyatane apa? Senengane sik mbujuki wong iku. Nah. Senengane sik gelem pek penek barange liyan. Mosok Rabbunallah ngene iku. Nuwun sewu, kadang-kadang enten tiyang niku transaksi di bawah meja. Lho, ngono iku mosok Rabbunallah ngene. Merasa tidak dilihat, tidak diketahui oleh Allah. Sehingga mereka berbuat sesuatu kezaliman, kejahatan, kemaksiatan. Maka tanamkan dalam hati kita mulai sejak saat ini 3 sifat Allah, tanamkan betul-betul dalam hati. Allah Sami, Allah Basir, Allah Alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui. Bahkan innallaha alimum bidzatis sudur. Allah zat yang Maha mengetahui apa yang ada di dalam hati setiap hambanya. Oleh karena itu Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, 3 macam janji Allah ini pasti. Maka kalau memang Allah Ta'ala janjinya pasti, innallaha la yukhliful mi'ad, yang belum pasti diri kita ini. Apakah kita termasuk orang-orang yang akan mendapatkan janji Allah itu? Ini yang perlu kita usaha dan diusahakan, perlu doa dan didoakan. Muga-muga diparingi istiqomah kabeh. Amin Allahumma. Muga-muga kula panjenengan sedaya dosa-dosa kula panjenengan tansah dipun sepunten dening Allah Taala. Sedaya amal saleh kesainan kula panjenengan mugi-mugi tansah dipun terami dening Allah Taala.
anak istri, anak tuntun, duriyah keturunan kula panjenengan mugi-mugi tansah dipun toto langsung dening Allah Ta'ala, dipun jagi, dipun tepiaken saking balak, bencana, musibah, kejahatan, kezaliman, kemaksiatan saking murkane Gusti Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dening Allah dipun paringono arugah keluarga bahagia, keluarga bahagia, keluarga bahagia fit dunya wal akhirah, keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah ala mardatillah. Mugi-mugi sedaya kula panjenengan ingkang rawuh saanak turun durya keturunan kula panjenengan dening Allah dipun paringono rezeki ingkang halal thayyib barokah, rezeki ingkang halal thayyib barokah, rezeki ingkang halal thayyib barokah. Dipun tepiaken rizki ingkang haram, dipun tepiaken rizki ingkang syubhat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saanak turun durya keturunan kula panjenengan dening Allah dipun paringono enggal-enggal saged sowan tindak Mekah Madinah, ziaratal haramain syarifain Makkatal Mukarramah wal Madinatal Munawwarah min ghairi ta'abin wala masyaqqatin. Masya Allah kan, bila Allah berkehendak maka pasti akan terjadi. Mugi-mugi sedaya kula panjenengan ingkang rawuh sewaktal-waktal mangke sepo sowan dhateng ngarsanipun Allah tansah pinaringan husnul khotimah, pinaringan husnul khotimah nalika naza wafat sakaratil maut. Mugi-mugi lisan kula panjenengan kelawan gampang saged ngucapaken kalimah iman tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga datang alam akhirat kula panjenengan dening Allah dipun kempalaken kelawan para nabi, para rasul, para syuhada, para sholihin, para sahabat-sahabat. Langkung-langkung kula panjenengan dening Allah dipun kempalaken, dipun panggihaken saged lelenggahan kelawan Gusti Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng swarganipun Allah taala insyaallah. Amin Allahumma amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahdini wahdina wahdihim wa waffiqna wa waffiqhum minal haqqi wa ila tariqim mustaqim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Al-Fatihah.